Ma ei taha skuada. Robin on halb sellepärast, et mida? Ah! Teeme lihtsalt tuota. Ei, blitz. Ei tuua, fuck, me ei viitsi blitz. See eriti skuadide vastu eriti. Blitz on täielik glits. Blitz on täielik glits. Vaataks räägi. No sarine. Ma hakkan ka streamama, nii et ravingu. Ma hakkan ka. Mida sa streamid? Teie maailma. Ma streamin su heima. Kohe nii. Sul oli voice crack. No ei tema ära. Siis kui väga hulluks läheb, siis... See on minaga. Siis põl striivi kinni. Ma ei viitsi striivi tohe pole. No võib. Ma saad nagu nii kuulseks nagu minu või? Ah! Ei midagi. Oi, põis. Põrse sa näeb kuulus täna peame. Ah! Tähki mida. Põrse sa näeb kuulus täna peame. Mina rassioga mängin äkki. Ta viitsib. Võtta võid ka enne, mis on ta tõttu? Miks loot leiki geenius? Ma olen anark just. Aga miks mitte? Loot leik pask. Nagu sina. Ma olen parem sinust. Nagu sina. Exactly. Oi, see ping on päris hea. Oh, oh. Robin. Ah. Kirma vaata hakkab mõlisema, siis pärast ütle, miks kõik tema sõbra pole. Ma pole isegi sõbrad, aga no okei. Aga pärast ütled? Või mis? Aga miks mitte? Aga miks mitte? Mida vii? See oli, ma liian täiesti lampilist tõitsin selle välja, ma ei tea, kas ta ütleb nii või mitte. Ah, okei. Iga vali sellepärast, et lihtsalt ütleb. Iga vali, hea vend. Oh jee, ma sain sniper rifle'i, saame surma. Ah, mida nii? Sain jama. Kas sinu juures on mingit taune? Aa, okei, sa tapsid ühe tüüb ära. Are you proud of me, mom? No, I'm not. Hi, and welcome to today's Battle Royale. Kerma mingi täis lampi, shut the fuck up. Sida võtab ma nähui. Pärs. Ma rekin sinuga, ma rekin sild ise tüübiga, miks sa solvad mind? Nõ. Pool. Asi on selles, ma ei saa lagiga pilpat leida. Ja ping on ka praegus. Panen kõik luuli peale. Ma ostan uue kaardi vorsti. 10 euro esitada. Millal kiikab, ma arvan? See on väga viimane poli see või? Jah, siis jah. Mida viina?
see kooli aasta on siit oleks kiiresti tegelikult käinud. Mulle tundub ka. Ja, mul on seal mini shield. Nice. Troppisin siia maa, kus ma olen. Kus sul... üleval meekeid, ma ei tea, katusel. Sa ütled seda nüüd! Ma tean, et sa bandagedki. You fucking gay. Yes, you are. Kus kohas on medkit? Katus. Okei. Okay. Oh fuck, ma võtsin just ülesse, sorry. Oh my god, mul nii otista.